Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod sut i ysgrifennu unrhyw gymhareb yn y dull unedol. Hynny ydy, sut ydym ni'n sgwennu unrhyw gymhareb naill ai yn y ffurf 1 i n, neu yn y ffurf n i 1, ble mae n yn cynrychioli rhyw rif a all fod yn ddegolyn. Felly, fel enghraifft, gadewch i ni ystyried y gymhareb 2 i 5. Nawr, os ydw i eisiau sgwennu'r gymhareb 2 i 5 yn y ffurf 1 i n, yna be dwi angen wneud ydy rhannu'r gymhareb yma efo'r rhif ar ochr chwith y gymhareb, yn fan hyn 2. Ac os yw'n rhannu y ddau rhif yn y gymhareb efo 2, yna dwi yn cael y rhif 1 ar ochr chwith, oherwydd mae 2 yn rhannu fy 2 yn 1. Ar ochr dde, mae gennym fi 5 rhannu fy 2, sef hanner o 5 sydd yn 2.5. Felly, yn y ffurf 1 i n, mae'r gymhareb 2 i 5 yn newid i fod yn 1 i 2.5. Ar y llaw arall, os dwi eisiau sgwennu yr un gymhareb 2 i 5 yn y ffurf yma, n i 1, yna be dwi angen wneud ydy dwi angen rhannu efo rhif ar ochr dde y gymhareb, fan hyn 5. Ac os dwi'n rhannu efo 5, mae'r rhif ar ochr dde y gymhareb yn mynd i fod yn 1, oherwydd mae 5 rhannu fy 5 yn 1. Ar ochr chwith, mae gennym ni 2 rhannu fy 5. Mae 2 rhannu fy 5 yn bod yn 10.4. Ac felly, yn y ffurf n i 1, mae'r gymhareb 2 i 5 yn newid i fod yn 10.4 i 1. Rhowch chi gynnig arni nawr, ceisiwch ysgrifennu'r cymerebau ydych chi weld ar y sgrin yn gyntaf yn y ffurf 1 i n ac yna yn y ffurf n i 1. Pan ydych chi wedi cael cyfle i weithio ar hyn, wedyn cymharwch eich ateb chi efo'r atebion cywir sydd yn nawr yn cael eu dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.